KESS is a six-year initiative. Over those 6 years, we will deliver 600 projects. Those are research masters and PhD projects, each linked with a local company or organisation. Mae'r arian Ewropeaidd sydd wedi cael ei ddwyn fewn i'r project yma wedi bod yn werthfawr iawn. Mae'r myfyriwr wedi cael pres a wedi bod yn bosib i'r myfyriwr ddilyn gradd doethuriaeth heb i'r cost fod yn feichus iawn. Wel, cwmni teledu ydyn ni sy'n gweithio fesul prosiect ac digwydd bod oedd gyda ni prosiectau ar y gweill oedd angen arbenigiaeth ac mae'n anodd iawn i ffeindio arbenigiaeth yna, ynddi, yn enwedig efo rhywbeth mor niche fel sociology. Felly, you know, oedd o'n gret i cael Sian efo ni, achos mae Sian yn cynnig yr arbenigiaeth yna, ond hefyd efo cefnogaeth cynnog efo hi fel darlithydd. So oedden ni'n gwybod oedden ni'n gallu bod yn hyderus oedd y gwaith oedden nhw'n wneud yn gywir iawn ac yn proffesiynol iawn. Y peth mwyaf dwi wedi gael allan o'r KESS ydy y ffaith bod o'n gyfuniad yn falans perffaith rhwng fod yn academydd ac yn gwneud PhD, ond hefyd yn cael profiad o weithio o fewn cwmni. A dwi'n meddwl y gallu bod fi'n gallu rhoi beth dwi'n ddysgu o fewn y byd academaidd i waith mewn ffordd a mewn i fi ystafellfaoedd byd go iawn. A dyna dwi'n meddwl sy'n mor unigryw a mor special am KESS. The investment from the EU through the Welsh Government has been absolutely crucial because without that the KESS project wouldn't have happened.